Hospital Nasionál Guido Valadares loke konsulta hahú dadeer, nune'e husu ba pasiente sira labele bá loke rejistu fatin tuku 5 dadeer. Diretór Klínika Hospital Nasionál Guido Valadares, Marcelino Correia, hato'o informasaun ne'e ba jornalista sira iha Hospital Nasionál Guido Valadares, segunda-feira semana ne'e. Ne'ebé ba pasiente sira ne'ebé maka durante ne'e konsulta iha ospitál, sira mai iha ne'e, hanesan ohin sira hatene katak balun mai 5 horas. 5 horas, maibé ita-nia loket ne'e loke 7:30. Staff sira servisu tuir oras ne'ebé maka governu estabelese, Konstituisaun Repúblika nian, oras servisu normál. I sira mai to'o mai, sistema ne'ebé estabelese ne'e, sira sei fahe númeru antrian. Númeru antrian ne'e sei fó ba iha moras sira ne'ebé mak hein ne'ebá. I moras sira-ne'e, depois de antrian ne'e, sira sei bá hetan tiha be númeru rejistu. Númeru rejistu hotu sira la iha ne'ebá, sira diretamente bá iha OPD ne'ebé maka durante ne'e sira atu bá konsulta. Depois maka medical record, staff sira lori sira-nia status bá iha ne'ebá. Nah, kestaun agora ne'e katak pasiente balu ou sira ne'ebé mak mai, às vezes balu ne'e mai liu tiha fali ona oras ne'e estabelese. Tanba fahe númeru antrian ne'e, sira fahe ko iha 9:30. 9:30. Balun kan mai às vezes 10 horas, ou besik atu konsulta hotu sira mai. Ne'ebé, kuandu sira mai, prontu, sira tenke hein oras ne'ebé maka depois de normalmente sira fahe antrian, maka sira foin bele hetan. Iha ne'ebá ita iha balkaun lima, balkaun lima ne'e loke ba balkaun haat, às vezes balkaun lima ne'e loke hotu, depende ba situasaun. Tanba ita-nia pesoál saúde sira balun kuandu sira cuti, ne'e balun tenke bá iha emerjénsia, balun ke. Nia mós esplika, pasiente sira ne'ebé mak bá konsulta iha ne'ebá, husi tuku 11 ne'e rejistu hotu ona iha númeru antrian nian. Entretantu, pasiente sira ne'ebé mak deklara katak sira la hetan atendimentu ne'e tanba sira bá loket. Nah, pasiente sira ne'ebé durante ne'e iha ne'e, normalmente tuir informasaun ne'ebé iha ne'e, to'o 11:30 ne'e sira rejistu hotu ona. Rejistu hotu ona, i sira bá tuur iha ne'ebá lori hein atendimentu normál ba médiku sira. Nah, ba sira ne'ebé mak komplain kona-ba la hetan atendimentu mai, ne'e sira-ne'e mai ikus. Sira-ne'e mai 11:30, balu mai besik ona 12 horas mak mai. I uluk balu ne'e mai uza sistema balu sira koñese ema balu iha ne'e, família iha ne'e. Sira mai hetan tiha atendimentu, depois sira bá rejistu, sira bá tuir, bá konsulta diretamente médiku sira. I depois de dia seguinte kuandu sira mai fali, ema ne'e mak durante ne'e sistema ne'e estabelese ba sira, sira la tuir sistema normál, prontu sira tenke hein antrian. Hein antrian tanba sira tama iha grupu ida ne'ebé mak ikus liu. Automatikamente nia tenke hein to'o às vezes 11, 11:30, pasiente sira ne'ebé mai uluk ona ne'e. Ne'e mak hetan tiha uluk ona númeru rejistu para sira diretamente bá ne'ebá. I sira ne'ebé mai ikus ne'e mak sira kestiona katak sira hein kleur. Tapi normalmente sira mak ha'u konfirma ho unidade be medical record katak maioria ne'e to'o 11:30 ne'e sira bele rejistu ona pasiente 200 e tal, sira ne'e tanba sira mai para atu hetan de'it nomor antrian, sira hetan nomor antrian, sira rejistu, sira bá konsulta. Nia informa Hospital Nasionál iha loket atendimentu lima no sufisiente ona ba pasiente sira. Pasiente sira ne'ebé mak mai Hospital Nasionál la tuir oráriu, tenke hein fali oras tuku 2 nian mak bele rejistu ba atendimentu. Reportajen Ana Rosária, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.